สวัสดีบ่าวๆสาธารณสุขทั้งអស់គ្នាដែលកំពុងតែមើលវីដេអូនេះបាទអញ្ចឹងវីដេអូនេះគឺខ្ញុំធ្វើការបង្រៀនបងប្អូនឬជាបង្ហាញពាក់ព័ន្ធជាមួយវិញ្ញាសាបាទភាសាអង់គ្លេសបាទត្រៀមប្រឡងប្រចាំខែមកវិជ្ជាភាសាអង់គ្លេសណាអឺក្នុងវីដេអូនេះគឺវាមានរំលែកសម្លេងរំខានបន្តិចដោយសារនៅក្បែរហ្នឹងមានប្រឡេបាំងអញ្ចឹងទៅគឺសូសម្លេងបាទតែគេកំពុងលេងគឺរំខានទីដែរណា តែជាជាស្ដាប់ណាបាទតោះខ្ញុំបើសិនគេចាញ់ភាសាបែបនេះបាទសិនណាបងប្អូនណាបាទអញ្ចឹងបងប្អូននឹងនិតមើលឲ្យបានត្រឹមត្រូវពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងនេះសម័យប្រឡងបងប្អូនដាក់ប្រឡងថ្ងៃណាគឺបងសេចូលហើយនាមតកូលនិងនាមខ្លួនបងប្អូនច្បាស់ជាដឹងហើយណាដាក់ឈ្មោះយើងមកទាំងតកូលយើងណាបាទថ្ងៃខែឆ្នាំណាតបងប្អូនបើចាំដាក់មកបាទហើយមួយទៀតហត្ថលេខាណាបងប្អូនសញ្ញាមិនខ្មិចគឺសញ្ញាអញ្ចឹងណា អត់មានប្រឡងគេបានទេបាទអញ្ចឹងសញ្ញាមិនខ្មិចគឺសញ្ញាអញ្ចឹងរហូតតែម្ដងអញ្ចឹងលេខបន្ទប់បើមានដាក់មកហើយលេខតុកបាទយើងអុយលេខតុកលេខម៉ានយើងដាក់មកហើយមណ្ឌលប្រឡងបងប្អូនរៀននៅសាលាបឋមណាសាលាអនុវិទ្យាល័យណាឬក៏វិទ្យាល័យណាបងប្អូនដាក់ចូលលេខហ្នឹងបាទតោះអញ្ចឹងយើងបន្តទៅទៀតយើងចូលមកខាងក្រោមនេះកាលណែនាំមិនគេហ្នឹងគឺធម្មតាកាលណាប្រឡងបើមិនបងប្អូនធ្វើសញ្ញាសម្គាល់ឬក៏ទឹកបិច បាទដែលມັນល្អគឺវាបស្តុកចុះឡើងប្រឡាក់ក្រែនោះគឺជាសញ្ញាសម្គាល់មួយហើយណាហើយលុបកោះលុបអីនោះគឺសុទ្ធតែកន្លែងនគេមិនត្រូវឲ្យពិតយើងឯងណាតែបងប្អូនគួរតែចាំកន្លែងហ្នឹងបាទមកខុសលក្ខណៈនៃការណាខ្លះធ្វើបានល្អមកតែខុសលក្ខណៈនៃការគឺយើងប្រឡងធ្លាក់ហើយណាយើងបាច់ឆ្ងល់ហើយណាអញ្ចឹងវិញ្ញាសាអង្គនេះ ទី7 8 9អញ្ចឹងបងប្អូនដែលមានកម្រិតថ្នាក់3ថ្នាក់ឯងបងប្អូនអាចសិក្សាបានជាមួយវិញ្ញាសានេះណាបាទ តោះយើងមើលផ្នែកទី1នេះគឺ reading គឺយើងបាន 10 បន្ទុកគេថាម៉េចគេថា use the words in the box to fill in the gaps ចឹងឲ្យយើងនឹងប្រើប្រាស់នៅពាក្យនេះនៅក្នុងអប់ដែលបានសរសេរពី1ដល់ 5 នេះបាទ 5 ពាក្យនេះគឺដើម្បីទៅបំពេញនៅចន្លោះខាងក្រោមនេះបាទតោះយើងមកកាត់ពាក្យយើងចាប់ដើមតែម្ដងចឹងពាក្យអានថា rain rain គឺយើងប្រើថាភ្លៀងណា session ណា session គឺរដូវណារដូវប្រាំងរដូវស្រែហ្នឹងបាទ visited visited គឺបានទស្សនាបានទស្សនា become នេះអូរសាប់ become ខ្ញុំសេខខណាមានខណាគំតែបត់ចិត្តណាអញ្ចឹងហ្នឹងគឺវាអក្សរ E ណានេះអក្សរ E ណាបាទអញ្ចឹង becomes become យើងប្រែថាខ្លាយជាហ្នឹងមក deep deep ហ្នឹងប្រែថាជ្រៅណាហើយយើងសិក្សាតបទាំងអស់គ្នាគឺ when there is a lot of នេះយើងជម្រើយើងពេញពាក្យគេទីយើងសាកបកប្រែសិននៅពេលដែល there is the ប្រែថាមាននៅពេលដែលមាន a lot of នៅពេលដែលមានច្រើនអញ្ចឹងច្រើនអីគេអញ្ចឹងភ្លៀងច្រើនរដូវច្រើនបានទស្សនា become ច្រើនខ្លាយជាជ្រៅអញ្ចឹងយើងប្រែមួយណាសមគិតមើលអញ្ចឹងភ្លៀងច្រើនវាដូចជា គួរចាប់អារម្មណ៍យ៉ាងគេហើយវានឹងយ៉ាងគេអញ្ចឹងនៅពេលដែលមានភ្លៀងច្រើនណាគឺយើងដាក់លេខ1លេខហ្នឹងយើងបាច់សេសទេបើសេសខ្លះវាអត់អស់ថាពាក្យខ្លះពាក្យហ្នឹងវាច្រើនច្រើនអសអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងសេសអស់ដាក់យកលេខ1មកដាក់ចំឡើងហ្នឹងគឺក៏ត្រូវដែរណាបាទ the legs is very អីគេអញ្ចឹងទឹកបឹងតែកាលណាភ្លៀងច្រើនទឹកបឹងវាយ៉ាងម៉េចបាទទឹកបឹងវារដូវប្រាំងអត់ថោទេដូចជាមិនថោទេបានទស្សនាដូចជាអត់ថោដែរ become បាទទឹកបឹងខ្លាយជាមិនដែរបាទទឹកបឹងខ្លាយជាបាទអត់ថោទេបើទឹកបឹងវា deep វាថោជាងបាទទីពាក្យនេះដែលពាក្យ deep មកអញ្ចឹងមានថាទឹកបឹងគឺវាជ្រៅខ្លាំងណាស់បាទ and the water flows from south to north ណា to north អញ្ចឹងហើយទឹក flow flow ហូរ បាទហូរ 2 from 2 ពីជើង south ជើង to north to north ហ្នឹងគឺខាងត្បូង អញ្ចឹងទឹកហូរ 2 ជើង ទៅ ត្បូង but ប៉ុន្តែ in the try try អញ្ចឹងប៉ុន្តែនៅក្នុងអីគេ try យើងប្រែថារដូវ សំទោស ប្រាំង ណា ប្រែថាប្រាំង ឬក៏ស្ងួត អីហ្នឹង ឬក៏ហាល ណា វាប្រែថាប្រាំង មក អញ្ចឹង អីគេ ប្រាំង ណា អញ្ចឹង មានតែពាក្យថា season season គឺរដូវ អញ្ចឹង រដូវ ប្រាំង ហ្នឹង យើង ពេញ ដាក់ លេខ 2 មក ហ្នឹង the water flow from north
to south and the leg okay bạn chẳng tất hô pí vì tất bốn từ trường với nhà hái tất băng ở mày vì ấy kì bà rèn hái xì xà nè hái vì xì chẳng nào thế nhưng ở vầy dương sang sai bay nè chẳng tất băng về mày tất băng khai chì tất băng châu bà châu với dương đạp biệt nè hái bà đấy bà chẳng dương nào biệt nè become chẳng become tất băng về prai thì chì nè become phải prai chì được khai chì prai thì chì shallow shallow rẻ nè chẳng đại lý buồn nè then it is easier to fish chẳng vì mà to móc vì đó là càng nghe số đó là trái đà have you ever ta nè thlop ấy nè bà visited ta nè thlop bàn tu sân á ở cả lại nè ở place cả lại nè cả lại like that ta nè bàn tu sân á cả lại nụ tế biển nè nghe chẳng dừng chọc này tìm muối và kẹp con thì muốn cam bên chợ này và tạo dựng cho bà ta thời tiết nhằm xong hiện hình lên tiết được xa mà nói video nó về anh phải tết là dùng của bạn upload cho YouTube nhé các dân mơ này tìm kỳ nè part 2 speaking nhưng mà đọc tụ đấy dừng thay mấy much from A to B thủ bề nó chẳng ở dân mạch cho học bì é thấu bì chẳng dân miên sầm nú chùm nôn pram sầm nú hay chùm lại viết cứ lấy bì nè chùm lại miên pram nú đài chẳng dân mơ tìm mùi what is your name chẳng kì xuống ta nãy chứ mở vầy chẳng lấy ní bà dì đã bị thả đà ràm á bà tráo lên nắng how old are you ta nãy dụ mến bà chẳng dân mơ lên nè bà nì đi nè chẳng dân cục cho học bì năng một chỗ đi nè I'm 10 khi nhớ mày hiểu đọc đọc chân em what grade are you in? Ta nè ở riêng thật tìm màn chẳng nị xì nhưng cục trong nó mất nè I'm in grade 7 nhắm lại tìm làm bì where do you study English? Ta nè ở riêng nào khen nào vậy ná nị at break chí ấy và secondary school và dân cục thì đang cho học trô là như mất và who is your best friend? Ta nè nè để chì mật đó là ông phát bỏ nè và chẳng ý kì ok nè, xem tôi nè là sao mà nhầm lầm nè. Who is your best friend nè? Dương đã tới lâu với nhỉ, đã ra nè. Chắc là anh what's your name cứ dương đã tha am Lisa với nhé, chia sẻ nè. Một bộ này chia sẻ nè, nè am Lisa chẳng. Chứ là what's your name? What is your name? Ta nè chứ mô vậy. Am Lisa, kiếm chứ mô Lisa chẳng mô chẳng hợp bị. Xem nô để mình, để kì tha who is your best friend cứ dương nè, tới lâu với nhé. Và tỏng chương trình phải chọn thầm nắng ta tiếp nhưng mà part 3 đó part 3 chương trình grammar bạn đọc tụ đấy cứ choose để choose the correct letter A B C or D chẳng dương chờ ra đây là so để trầm trầu mũi để chia so A được B C được D to complete into the blank và ta mình sẽ sao nhưng mà vô lý tích nhưng mình sẽ copy đầu sẵn dương và ta tiết chứ ta ở dương chỉ rơi nào so để tâm tấu đưa chia A, B, C được D nắng nè dương mình chẳng lại A, chẳng lại B, chẳng lại C, chẳng lại D chẳng dương một bình nè cho được nóng blend blend nè lọp lọ nắng nè chẳng ôn ôn còn tự vô cả A đã đạt mó được B đã đạt bằng kết ta chẳng lại B tấu đạt B mó bằng kết ta C tấu đạt C nhắm nè và bây giờ mới tìm mùi cứ I ok good at English nhóm và cái khang ông lệ chẳng dương mơ bị nào để thầu cho mùi nâng ai nâng bà chẳng chẳng lại với cứ đi nế đi chẳng dương đi nế dương bài đặt em thế đi chẳng number 2 my best friend đà ra chẳng mơ bọc nhóm đà ra chẳng dương dương mùi nà best friend vì chia third person singular chẳng vì chia bộ rõ thì bà ấy vậy chẳng ạ chẳng bà friend nó mà đang chia sợi của bộ rõ thế bà ta friend tên mà nẹ tì chẳng bà sân chia cho she được gồm kẻ đạp lọc he she it đấy bà sợi bà sân singular nó dương dương châu mùi nè bà chẳng dương vô chùm lại với y nè bà nế đã xa xì châu number 3 she sometimes yeah, me with my homework
chân nén chun cá này kì nhóm chỉ mùi nên cái cá bị bọc nhóm chân dương này hết thầu tế bởi vì chỉ adverb of frequency dương miền ấy sometime get up nè chân vì nén chun chun cá mà còn bị nhóm ở thầu tế have chuối em ở thầu đấy bà chỉ si thế nhưng phải em ở thầu tế chân lại với si đấy bà đã si cho mất. They also must to protect themselves from getting sick. Bố kê chỉ tu tớ mà bố kê phong đấy có ai kì mà to protect đầm bay ca pi luôn kế pi ca chlong chung ngư from getting sick chẳng dừng ai kì vì bẹ chẳng chìm lại vì mình bố tâm đang mùi nà đây bà chẳng vì chìm lại vì cứ bà nhưng mà nếu vì bẹ chọn vì chìa kinh dây nè kinh dây also chẳng vì bà cất đất bà dục nè cứ chìa bà dục mùi đè là cát lao chì tu tàu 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 là loại ngữ của cái tay nhập bè chẳng vì chỉ present simple và present simple dân vô nè vì này vì là mỗi đề đó nghe vì thầu phải dùng mỗi vì admin sợ ai đây cái gì sập sợ o nó dân thầu thèm ai mình thấy admin ai đây thì thèm ai thầu thì bà sẽ dùng ra một she he she in thầu phải ai về đến ở thầu đây sao giờ admin vượt thụ bì làm bài về phải gọi lại chỉ cả present continuous thế ở thầu phải thế đấy cứ cal đấy cứ như mà diễn là cal cal present present simple chẳng chứ mặt phở đi thế chẳng chừng này tâm trót cứ xì nè đã xì chôm mất rồi ok ta nhưng mà tao đã tiết dừng chọc chừng này thì bấy dừng chỗ thì bốn writing nhưng mà phải một chút ok ta write a short paragraph to describe about again yourself at least 5 words chẳng sẽ xây cơ thả khăn khai mũi để bỏ ra này ẩm bì kì khu nó bỏ nè dạng hỏi nha bàn hà sập bìa chẳng mọ mà mình sẽ bìa hà sập bìa bà sẽ xây chi sầm này bì sao anh lấy bìa bỏ đi mũi khu này nè tỏ chân dân chập đàm chì mũi kìa nắng video khi nhóm được chìa mà tì ấy bà mới xây chung tìm đào tỏ xong xây nó cảm thi mũi ní bà cảm thi Photoshop bà chúng tôi mở cho dưỡng bò rồi lấy làm pi khuôn này nữa chúng tôi bảo ôn và ai sẽ bán bà tỏ chẳng dương là chạm đam sẽ dương xây thầm mạnh bà chẳng dương xây mà bà dương cho đam một toàn luôn đó bà, nhưng xong đã rồi thông tích bà chẳng dương là xây thà thông tin mất bà con em chứ người xây thầm mạch chứ bẻ bọn chỉ môi nâng cài này nó không luôn mà giờ xe lắm bà dừng này nó không bán dừng chứ đam mất bà hỏi dạ hỏi gì hỏi khai mang mươi mất biết hỏi mai nế hi hi dế không mà thay dưới mùa bị sắt nó bị thì hó nè mà chụp ôn xây mục ôn nữa chỉ rằng lên hi my name is bị sắt nhưng khan mới mất sân nhà cho những nhà khan này bạn chấm ok I am man years old bạn mà thay dương chuyện là pi năm I am 12 year và years old được mà nhưng khan mới là nhà cho các bạn ai tiết ai liu nó dương ai dương đã thân ai dương mất ai dương nên tìm mãn I am in ba in thời cho Chrome ai dương đã đọc lấy chim mất bạn I am in grade 7 tìm bị hỏi grade 7 nhé mất này thì bật 7 xong chăm tìm cái sẵn bạn nè mà dương khan mũi dương chỉ côn ti mà ngủ xa mà thay dương chỉ côn ti pì đúng không thằng thó nhưng I am dirt
second child in my family ยังไม่พอมาอีกทีจังยังไม่ได้ประตาที่ทำให้ยังรู้นู่นนะภูมินะธรรมดาไอ้ยิ้วอีดีเกอินคอมโพสจังมาคอมโพสมาโปรวินจังมาโปรวินยังแค่นจะยึดยี่ปีอย่ารอมยิงถ้าตาจะเปลี่ยนอะไรก็ยังจองใครยังไม่ได้บ้างมายิงเชยที่มาบ้างเชยที่มาเป็นบ้างที่ยิงเชยถ้ายิงดีน้องเลวนะจังมั้งไอ learn English at ดาสลายิงโจมาถ้ายิงดีน่ะนะ I learn English atอีกนี่มาตอนต้นกูภาษาอิมน้องบ่าชีสไลม์มันจะเราครูอยู่ก่อนสู่จังนะจังก็สไลด์ตอบก่อนนั้นโจสำเร็จยังอาคนอะไรบ้างอัดการใช่ไหมมาต่อเตี้ยต่อนั่นไอ้ learning list แอดอีกเพลงชีสยังมาเพลงชีสนี่ก็บอลเดมน้องสลับเซ็งด่าสลับเซ็งเพลงชีสBreak chia chứ mà. Và you can đó mà. Cái gì đó thấy mà I love English chứ mà. I love English. Và I love English. Và you can biết đó là thấy mà tiệt. In the free time đó. In the free time. Để bây tầm này ấy kìa. Và khai mạng mưu mà. In the free time I like it. I like playing ấy kìaFootball จะมาต่อนะ Football with my okay my best friend จะมาแค่นั้นกินมั้งบ้างเห็นไม่เตี้ยบ่ายเย็นซื้อที่มั้งบ้างได้ทำไมบ้านเป็นไหนกวนจังกันนะบ้านจังยี่ดาทำไมเหมือนเป็นอนาคตนะเช็คอินเดี๋ยวไอ้เกย์ in the future นี่เซ็งมาบ่ะเซ็ง in the future ไอ้เกย์ want to be ไอ้เกย์ a teacher หรือก็อะไรอย่างเงี้ยนะthì có a soldier a police em mà chạy lấy bốn đấy này và chơi dương xéo là tiền này cốt dương tròn khai chỉ ấy kì in my và my country thì mà rồi kiếng mà in my country thì mà bàn ắ n xe và nắng các bạn đã bay chọn đây bạn một con trẻ và nắng xe và nắng mất đấy và xin con con miền này cũng rất chỉ bỏ lại thay mình thích dây cho mà bà cho những gì kia cả cật bẩn cũ thế cái này nó cũng còn được dân xe chứ các bạn đây nắng chẳng cật hà này thì buồn cứ tiện bẹp con một dùm đấy chẳng là khổ sông và chào thùng nắng hay một con tu sửa video bị đau một lần quên mất hay bật sân chỉ bên trên video là cụ click bà chú cho subscribe được sở nhà rụng đắng bày thuộc bàn video thamay và thay em tiết là cụ phương cả upload video bà lõ về qua cho mùi đắng phía sang lên bà con chào bye bye.